Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Jun 2018, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu hóboror surkí. Bangladecór muhájir kemottu hótara zagat asé dé ítararé UNHCR or torfóttu zaga lagara cúru goijjé. Bormat State Councillor Aung San Suu Kyi adde Aung San Suu Kyi r partittu kosurwar ókkolore ar no solibo hoi elan ekkán goijjé nuwa. European Union e Bormar hókumotor háñtzon adigarore sáza dibar faisala. Duniyair uñsol tokkar insáni modot goríyar dhai ICRC Red Cross or zimmadar foóñsibo Borma adde Bangladecót. Tombru No Man's Land címar hañsar mazé asé dé Rohingya ókkolor hánar intizam sóiyi nái ehón. Hóboror tafsil. Baricá cúru óiye lóti Bangladecór muhájir kemor mazé Rohingya ókkol ziín faáror hañsat hótara zaga ókkolor mazé gór bañdí táikkil, hítarar gór duar báñgiyaré becá-becí zane nuksan óiye. Ar ehóno becá-becí hótara zaga ókkolor mazé asé, ziínoré UNHCR or torfóttu intizam gorí oinno zagar mazé lari dibálla bóliyaré ham bout din age lóti cúru goijjé. Aijja yó Kutufalong elakattú 17 femili foijjonto ziín hótara zagar mazé accíl híinoré tulí loiyaré intizam goijjé dé zaga ókkolor mazé dergói dé yián hóbor zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkol aró oinno oinno kem ókkolor mazé héndilla hótara zaga ókkolor mazé duk fadde asé, zetarár intizam ó UNHCR or torfóttu ódde óile zoldi sánir tole góli fare, noóile nizor gán nize kessú gorí nofarí, larattú aró ziyót asé híyan mazé bordac gorí, ar motto honó sánir intizam gorí nofaríbo dé híyanolla ehóno hótara zagar mazé becá-becí Rohingya ókkol asé dé yiáno hóbor zana giyé. Bormar State Councillor Aung San Suu Kyi óti ar Aung San Suu Kyi r partittú nuwa elan ekkán goijjé, ziyán foóila bar dé híyan antas gorá zar. Hás gorí ehón decór bútore ze honikkiye insániyotor hélaf ar insániyotor uore zulúm goijjé dé hítararé ar basaibár partir torfóttu yó honó nobasaibó bóli ar Aung San Suu Kyi r torfóttu yó basaibár kucíc nogoríbo bóliyaré hítarar partir torfóttu partir sekretari hoiyé dé yián Yawoddi hóboror mazé leikké. Fúañti fúañti aró hoódde honíkkoré héndilla basaibáró nái, zetará insániyotor uore zulúm goijjé dé asé, ar hókumotor adigar ók ar oinno zon ók, yá baade partir torfóttu yó honókkan afsús nogoríbo dé híyano hóborot leikké. Mogor ar edda hottú ziín hókumotor mukálef parti asé, hás gorí militari partir torfóttu híinor ultha gorá ehón cúru goijjé, ziyán elan goijjé yiánor. Bormar zalem hókumote Arkanor nosili Rohingya ókkolor uore adde aró Bormar oinno oinno elaka ókkolor mazé ziín hom songkho insán ókkolor uore zulúm gorér, iín beggúnoré muúntu rakí European Union e yar agottú yó Bormar uore pabonti lagai accíl, ziyánor dhet mumika aró din barái diyé. Fúañti fúañti arekkán elan goijjé, Bormar hókumotor dhoóñr dhoóñr adigar ókkol zeçé háñt zonor pabonti di sáza dibar elan ó goijjé, ziínor nam ehón pec nógoré, muúntu zai duniyair muúntu pec goríbo dé yiáno hóborot leikké. Yá baade fúañti fúañti aró hókumotor taallukat óti ar besakinar ziín taallukat ókkol accíl, iín beggún síri felaibó dé yiáno hoiyé. Aró fúañti fúañti sirif hoóiyaré fúrai dibó dé noó, goríyaré yó daháibó dé yiáno elanor fúañti hoiyé. Zendilla yar age yó European Union e Bormare becá-becí húciyar ókkol diíl dé asé, ehón arekbaró hoiyé dé ziyánor antas yar age lóti Bormar hókumote Arkanor nosili Rohingya ókkolor uore zulúm gorí aiyér dé híin baade yó ehóno gorát asé, ar Rohingya ókkolor hók dibar honókkan karwai nogorér, ar goríbar erada yó nái dé híyanolla bóliyaré Bormar hókumotor uore European Union e yián zana giyé dé. Duniyar bicí dhoóñr insáni modotor dhai Red Cross ICRC r zimmadar Mistor Peter Maurer aiyédde háilla Bangladec adde Bormar sófor cúru gorér. Foóila cúrur mazé Bormar mazé zaibou de héçe Bormar uñsol tokkar hókumotor adigar óti ar Bormar raza U Min loi óti ar State Councillor Aung San Suu Kyi loi ar Military General Min Aung Hlaing loi yó dola óibar asé de yián hóbor niyóille. Hás gorí Bormar mazé Ziín insániyotor uore duk fadde insán ókkol asé, manúic ókkol asé, hítararé modot goríbolla bóli. Ar ze zaga ókkolor mazé Bormar hókumotor laráir zoriya manúic ókkolé duk far, hítarar modot goríbolla. Ar boóut thaim lóti óiye dé Bormar mazé ziyán mamela óiye yían ehón foijjonto honókkan bálaye óiye dé nái. Ar manúic ókkol yíanor zoriya duk fadde hítarar saásta goríbolla, ar hítarar muúntu yó hon surot loi bicí bicí modot gorí faribóu yíanolla bóliyaré sófor gorédde yían hóborot leikké. Yá baade héttu 30 tarík baade Bormar sófor fúrai baade Bangladecór mazé yó aibóu dé yíano leikké. Ar Bangladecót aái Bangladecór Praim Ministar Cék Hasinar lóti aró oinno oinno zimmadar ókkol ziín hás gorí hókumotor uñsol tokkar hásti ókkol tarár loi dol ói baade Koksbazar elakat asé dé Ruáingga muhájer ókkol loi zaiyaré yó hál haliyot saibóu ar hítarar loi yó dol óibou. Éçe yó duniyait bicí duk fadde nosóli Ruáingga ókkol ziínoré Bormar zalem hókumote niyalai di baade Bangladecór zominor uore rifuzi boni giyé goi, hítarar hál haliyot saibólla ar hítararé keéngorí bec gorí modot gorí faribóu, zorurot fura gorí faribóu, iínor hálotolla zadde yían hóborot leikké. Tombru no man's land zero pointor mazé asé dé Ruáingga ókkol ziínoré uore zeéñtte lóti aiccé hééñtte lóti hána finar raconor honó intizam sóiyi nuaccíl, ziín rijistar UNHCR-or kanunor bútore noó dé yíanolla. Ar hítara ze zaga ókkolor mazé asé, zaga híin bordaror elaka dunú dhahottú Bangladec ar de Bormar yíanolla bóliyaré zendilla Bangladecór aam Ruáingga ókkol ziín rifuzi boni asé, hítarar hána finar intizam, raconor intizam UNHCR-or torfóttu macóri mace intizam goijjá asé. Mogor no man's land zero pointot asé dé Ruáingga ókkolor intizam foila lóti sóiyi nái, ehón arekbar aró bicí behálotor mazé fori giyé goi. Ar hítararé lokal kessú modotor dhái ókkolé racon fattiri ditou, yá baade ICRC-r torfóttu kessú ditou, ar Bangladecór lokal gerami ókkol ziín atrafor mazé asé hítara ditou. Ehón hítararé raconor intizam fissá fori giyé dé yíanolla beca bicí dukkót fori giyé dé yían tamam Ruáingga ókkoloré hóbor zanaiyé dé. Gelde dui háfta lóti ódde Idor baade lóti honó racon no fade yíano tamam Ruáingga ókkoloré zanaiyé dé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.